Hola mi gente hermosa de Misiones, hoy venimos de pesca con los muchachos. Acá les voy a mostrar un poco cómo es el lugar acá. Qué hermosura, es alto de arriba. Qué hermoso lugar, nunca había venido acá. Contemplen lo que es ese salto, mi gente. Una hermosura de lugar. Bienvenido a Misiones. Qué hermoso. Miren ahí cómo cae el agua dulce. Miren mi gente lo que es ese salto, altísimo encima. En la cámara nomás que se ve medio chiquitón. Bienvenido a Misiones.